Morning, Nana. Boro phai sokpaikha bai tabuk? Chwng tak Delhi o phai sokpaikha. Koi dini pore sokpaikha tini? Koi dini pore chwng 2 tarik ongkhormani, tini 5 tarik wngkha, 5 tarik sokpaikha. Hai phano chwng tak chini protest ni bagwi chwng ekdom phan tholaijak, chwng tak Jantar Mantar ma thangkha hwnkhe chwng khorang tisa lainai, chini central government no chwng khwna rwnai, chini Greater Tipraland no bo ma khwnana wngthung. Chwng constitutional right ni bagwi chwng chini oro khorang tisana phaio, chini hano, chini ostitto no chwng rokha khainani bagwi. Aboni bagwi jara Delhi o sokphaiya rokbo jotono bubagrani o last fight o logi ribaidi hai hwnwi ang jotono no koinani muchungo. Hambai. Hambai. Pai tumani sing Agartala tumani. Mang nai logi na. Hai sokpaimani yagulo Delhi o. Anand Vihar phai sokphaikha. Bograna. Boro hajak le. और भी बुलाओ, और भी। Hello, Suman. Hey, good morning. Good morning. Tini Anand Vihar o sokpaikha, tini aichukni sara 5ta o chwng Anand Vihar sokpaikha tabuk Delhi o. Hingkhe chwng tabuk Anand Vihar ni simi chwng thangwi tongo, chwng tabuk wngkha o chini Delhi dhorna ni bagwi chwng tabuk Ambedkar o thanai. Ambedkar ni simi chini tini Delhi Jantar Mantar ni dhorna chengmanai prai almost 11ta, 11:30ta ni simi chengmanai amhai ta. Hingkhe chwng oro jotono miya horo simi kosto kheno phailaijamani. Phiyaba tabuk sak jora chwng jotono kaham khe ma chaya ma thuya ma nwngya phano chini movement Greater Tipraland, Tiprasarokni mwthangjaknai lama chini bubagrani bisingtwi chwng tabukbo chini chobano choyawi chwng choba khai thangnai tei khaibo tongo, amhai hinwi chwng mansugo hai. Tini salsa simi da dhorna khwna bo tongo. Chini dhorna wngkha emne 5 by 6, 5 by 6 tongmani. Hingkhe 7 tarikh o to chini oro municipal election ni oro counting tongo. Aboni bagwi, aboni bagwi chwng chini dhorna wngkha 5 by 6 tarikh. Haino hai gari kana thangwi tongo, bus gari. चलते रहो दादा।